Salomat muslar, o'quvchilar qanday, sizlar yaxshimi? Sabina, Halida, Parizat, 49 yaxshi, yana birlar qo'shilyaptidim. Meni yaxshi anglayotgan bo'lsanglar, plus qo'yib yubordinglar a. Yani bir okuyucumuz hoşlandı. Hoş geldiniz Nazukum. Ha bu oldu. Anlayabilirsiniz. Körüvat mı? Başlayalım. Bugün biz maçtap diye mavzusunu ötümüz. Bu yerde endi müdadesek buldum. Hazır uçkam diyorum diye yaşlı sözler duray. Sizler endi bilsinler o düzenlerde. Kündü çüşerdiğinizle selfie'de. Mesela sizler özenlerini. Kamera çürsler. Şu vaxtı da, допустим, sizlerinin ilgizliğinle kaç olsun? 160 santimetre olsun, например. Bunu sizler, sizlerinin ilgizliğinle aşağı koyayım. 160 santimetre olsun, например. Sizler onu telefonu düşüğünde, elbette sizlerinin telefonunun özünün kamerası, neyse, ekranın uzunluğu, допустим, 10 santimetre olsun. H2 10 santimetre. İsla daşı весь рост полный экранға сурет түссәң, мұны 160 сантиметрға 10 сантиметрға сық кетуді дұрыс ма? Әлін, бейеді нем қуатымыз? Получается, біз камераға сурет түшегенде, любой нәрсенің размері өзгірді. Біз юған нәрселеріне Apple камераға түшіріп, кичек қылалаймыз. Или наоборот, микроскопический камераны ішлетсек, ұшақ көзге көрінмейдіған частичкаларын сурет тоже түшіріміз. O vaxtı da biz tozhe nemi qilyapmiz, na samom dele haqiqiy razmerini ep o'zgartiryapmiz. I вот qancha qatim o'zgartsak, shu o'zgarishni biz masshtab deb ataymiz. Shu vaqtida, nu eng jiq shiltadigimiz bu bizda mamislag buni assotsiatsiya bo'lsin deb yiz qo'ygandim bu. Na samom dele qaranglar, biz masshtabni eng ko'p xaritalar ishlatamiz. Planlarda Nem qolmuz keboyada berilgan aralıqning haqiqiy aralıqqa muvofiqligini masshtab deb ataymiz. Masalan, bizning hisobimizda hozir haqiqiy igizligimiz 160 cm, mosha 160 cm'ni biz 10 cm'ga bo'lib atsak, santimetr, santimetr, bizda nem qoldi 16'da 1. Иногда мы так кесар труды язды, но чаще всего харитлерінде немлені қарсаңла ояды. Мен бір әді бір бөлінген, например, 10 мың деп ес қойды, да? Масштабны мұшта ес қойды. Әнді бізді мен әді бір бөлінген 16 болған, нем түшен, нем дегені бұл 16 бөлінген 1. Бұл демек біздің мұны телефондегі 1 сантиметр, ұл на самом деле, хақиқи 16 сантиметрға тән, в реальности. Жәнді ғамын мұш ныспәтіне, біз пропорция деп атаймыз. Кәттің әнді сразу есап чықайлы. Ну и пропорция біз, масштаб әр қачан бізді тоғыра пропорционал мұқтарла. Хәрітеді қанчелік ұзын болса, демек, хақиқи ұзынлығы мұш өншелік чих болды. Әнді бірінші есапны көрәлі, номер 220-інші есап. Нақылғай. Номер 220. Масштаб бірді 1 миллион болдыған хәрітіде көстілген ішке ахалылық маканның арылығы 2,5 сантиметр. Оланың хақиқи арылығыны тепіңла дейді. Шоқты бізді масштабымыз 1 бөлінген 1 миллионы кәсір түрді езіп алайлы. 1, 2, 3, 4, 5, 6 дейді. Әгер хақиқи, ой, хәрітідегі ұзынлық 2,5 сантиметр болсам, Хәрітедікі 1 сантиметр, о, хақиқи 1 миллион сантиметр. Шоқтыда хәрітедікі шке пүтін 10-5 сантиметр. На самом деле, қанчелік дейді. Хақиқи, о, арылық қанчы болыш кек, ну, х дек қойайлы. Бұ тоғыра пропорционал болған кейін, ұшта ез валдуқ, бәдінәнді х-ін деп үшін крестикам көпейет етміз, шке ярымны 1 миллионға көпейтсек, пәшіні просто двигаймейді 6-тал 0-лық қой. Бұны пәштінген бір санын өткісек, мәді бір нолық неп кетіп, қалды 25 и
5'ten 0. 1, 2, 3, 4, 5. Bu santиметрde. Конечно, обычно bir yerde hiç kim santиметр sormaydı. Bu kilometrde soraydı. Onun için isimli bir sepkete 1 metre dediğimiz o 100 santиметр. Давайте сначала сантиметрді метрге айландыралы. Оның үшін біз нем қалмыз кем оны не хороший 2 миллион 500 мыңны бөліп етміз. Ян бір тол лишний ноль кесіп қойдым. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 нормально. Бөліп етміз сначала 100 сантиметр. Шу вақтыда біз біраз метрге переход болды. 2 тал 0 2 тал 0 кетіді. Қалды 25 мың. Уже метрді. Әнді 1 километрні метрге айландырсақ, 1 километр дегеніміз 1000 метр. А наоборот, 1 метр уақытыда болды 1000-ден 1 километр. Все подставляем неге шоқты. Яны 1 1000-ға бөліп әтсек, 3-тан 0 кетіп қалса, қалды 25 километр. Шу жағда хәритедегі 2,5 сантиметр на самом деле 25 километрге тең. Есепті жүргізген болсаң, 1 плюс қойдыңа. Ян бір қатым валикум ассалам. Ен қошылғалыға. Валикум ассалам. Бүгін бізден де математическа грамотта семес, бүгін бізді масштаб маусы болады. Да, обычно біз шәмбі күнлері математическа грамотна сөткізет тұқ, бүгін сәл план өзгеді. Әнді шкенші салымыз номер 222. Планда яр участкісі бірді 10 мың масштаб білен берілген. Пландегі ішкі чекітінің арылығы 0,15 сантиметр болса, ішкі чекітінің әқиқи арылығын типіңі. Әбекінде қылайсап, бейәденді мұндақ башқышы елін көстік қой. Значит, бізді қаритдегі 1 сантиметр, о, әқиқи 100 мың сантиметр ғатен. Әнді мұны километр айландыру етелі, әбе, нақылды қой, шықтал 0-лікні өтке қысқартып әтсек, метр болды. Яны, 3-тал 0-лікні қысқартып әтсек, километр болды. Шуақтыдан бұнақ язмасты, давайте лучше мен бұнақ ез қойай. Получается, мұшы 100 мыңны біз 1, 2, 3, 0 за километр үшін, еще сантиметрін метр айландыру үшін, 3-тал 0-лік кәсі, ровна қысқыра кетсі, получается, 1 километрға тән. Шуақты, қаритедеке 1 сантиметр, Хақиқи едіке 1 километр ұзынлығы тән. Уақытыдан қаритедеке 0,15 сантиметр қанчы километр болды. Сразу километр білен есаплайлы. Тут басында осейді километр білен есаплайш керек. Әнді бұл бейді картадеке ұзынлық азайса, хақиқи ұзынлығы тоже азайды дейімізді. Бұл тоғыра пропорционал мұқтарлы. Бейді x-ін деп үшін крестикам көпейді етпіз. Мұны 0,5-ні бірге көпейдіп. Мұны бірге бөліп етміз. Так, так, так. Шоқты болды, просто 0,5 көпейтілген бір, бөлінген бір, понятно дело, 0,15 километр. Хорошо. Күтіңіла ба, қышымлады 6-шы сынып мүкеліні параллельні чықыр еріңа мені білен біліне. Әнді кесіп 226. Бірді 2 миллион масштаб білен берілген әрітіде 2 ағалылық маканның арысы 2 сантиметр болса, мошу 2 ағалылық маканның әқиқи арылығын тепінілі. Әбекінде қылайсап, сразу дейміз, картадеке 1 сантиметр, әті 2 миллион сантиметрға тән болса, 1 бөлінген 2 миллион деп тұрды. 3, 4, 5, 6. Сразу сантиметр, сантиметр, конечно. Біз бұны үштал нолик за счет километра, шеке нолик за счет метра дәймізді. Шоқтыда әріттеке 1 сантиметр. Хақиқи 20 километрға тәңке. Учағда әріттеке шеке сантиметр, шекесі өскенке, понятны дел, мейді болды 40. Әр қыл еліңін көстіп ат мәселеге. Надеюсь, чендің ла.
Kattıq dalışı. Tak, ölçədim. Əndik hesab 227. Şükür 27'de nabarot neyin berilgen kebi edim. Azım önünün kutu. Haritadaki 3 cm ya betideki 150 km'a tən bolsam, uçakta haritanın masştabını tipına deydi. Nömer 227'de. Haritadaki, üşeriz qaytlaydı, 3 cm bu realinistiki 150 kilometre tanki. O vaxtı da masştabın tepiş için biz 5 edim onu kilometrini santimetre aylandırıp alalım. Tut naabarot. 1 kilometre de 1000 metr. Şunun için 150 ne 1000 köpe etmiz. Ete 3 nol koşuldu. Biz kilometrini metre aylandırdık. Ende metrini santimetre aylandırış için yani 1 metrede 100 santimetre boğazka şıkta nolifini koşmuz. Şu vaxtı da masştabın tepiş için 3 ne bölüp etmiz. 15 и қанша нолик мейді 6 нолик қабайыр 2 3 4 5 6 мен нолик қаталышым сала болды енді 15 пен 3-ні қысқартып әтсек масштабымыз шығыды 1-де 5 миллион 3 4 5 6 шоты қаритедеке 1 сантиметр хақиқи 5 миллион сантиметрға тән ну и опять айландырып әтсек 50 километр болды ке Әндік есеп номер 230 аштақлан. Номер 230 дымында дейді. Әрітедік 2,5 сантиметрға тән кесіндіге, ер бетедіге 100 километр мұвапық келеді. Әгер әрітеді 2 шәһәрінің арылығы 8 сантиметр болса, ұчағда мошу 2 шәһәрінің Хақиқи арылығын типыңа дейді. Әнді бет просто пропорция құрашысақ болдым. Әрітедеке 2,5 сантиметр. Бізді сәті вестует қанчыге, ер бетедеке 100 километрға тән. Мұвапық дейді. Әгер әрітеде 2 шәһәрінің арылығы 8 сантиметр болса, уақытыда ер бетеде қанчы километр болды. Апе дейміз. Haritada 2,5 и 8 uzunluk östü haritadaki значит реальный uzunluk тоже өсүдү. Була стрелочка бир тарапта карганки туура пропорционал муктарла бияде x'ин деп үчүн амда язып коярыз. Сначала пропорция кураштырып алалы нисбетне 2,5 не 8 ге бөлөмүз. Мейде болса 100 не x ге бөлөмүз. Ну x'ин деп үчүн крестиком көпөйтүп этсек 8 не көпөйтүмүз 100 ге и бөлөмүз 2 Tün 10'dan 5'ke. 10'luk kesirge bölemeyimiz. Şunu üçün meyde 5'ni yötke geçirik bir zınakka. Bir yada bir belgeyi yötkisek meyde 5 yok. Şunu üçün 0 koşunuz. Bu oldu 1000. Endi 1000'ni böleyli 25'ke. Başka 100'ni 25'ke bölsenle karanla. 100'ni 25'ke bölsenle 4. Rovna çıkıdu. Bunu 0'ı gibilen 40. Endi 40'ni 8 köpetsek 320 kilometre buldu. Şuna tam mesela çapsan çapsan dağıt ne? Потому что вообще оп-оңай. Bir plüslan koyup koyunla andı sanda. Кет хэнд дальше номер 233. Бөлмінің өлчемлері 30 метр ва 24 метр. Пландеке кичик кичик тәрпи 6 сантиметр. Планда бөлмінің чоң тәрпіні бердіған кесіндінің ұзындығын типыңа. Planın masştabını köstəndə. O buna bir yerdə bizdə tükdüyət bulmuq bəkə planda. Muşu həqiqi bolsun. Həqiqi uzunluqları bizdə uzunluğu 30, kəngliyi 24
metr bolğan da yoğan bir pomeşenie bolsun da bir bölmendi 30 metr degen konechno yoğan. Endi bunu biz xaritdagi sızğanda mında o kichikleydi ki kan bu munchilik emas vaşe texim kichikleydi. E plan deki deydi kichik tarifi 6 cm. Şu vaqtda munu tarifi 6 ke vaqtda uzun tarifi netçi boldu. Сразу qarsaq na samom deli 24 haqiqi 24 metrimiz xaritada 6 cm bolsa qancha hasi azaydi. Onun uchun 24 metrni или наоборот, муну 6 сантиметрни масштаб менен жазайлы. Картадагы 6 сантиметр хакыйкы 24 метрге тең. Жокто 24 метрни обязательно сантиметрге айландыруу үчүн яны шектал нолик кошуп этмиз да, мени кыскартып берсек калды 1 бөлүнгөн 400. Жокто картанын ой, неменин планнын масштабы 1 400. Картадагы 1 сантиметр хакыйкы 400 сантиметрге тең. Масштаб болсо, ичкинчи узунлугу канча болду? Ну, 24-нү 6-ге бөлөсөң 4 хасы кемиген болсо, мейди мен эмне кылмыз? X тарифин тепиш үчүн просто 30-ны бөлүп этмиз 4-ке. 30-ны 4-ке бөлгөндө 2-ге шыкетин бөлүп атсаңлар, 30-ны 2-ге бөлсөң 15, 15-ни ещё раз 2-ге бөлүп атсаңлар, болду 7.10-5. Ну всё, примерно масштаб мавзуну исапыр масштаб. Энди кичкенем такрарлаш үчүн мен силерге мындай бир эсеп жазып берейин. Бешинчи, алтынчы сыныпты силер кайын. Бешинчи сыныпты кесир өтсүлө, адди кесир, аралаш кесир дегенлерин өтсүлө. Шунундан кийин, яны онлук кесир дегенни тоже өтсүлө. Давайте мындай бир онлук эсепке номер 200 tekrarlaş için 236 hesabını çıkır ötəyli. Belgini yes koyay. Birincisi 48 bütün 100'den 96 bölüngen 56 bütün 1000'den 291 elingan 51 bütün 10'den 4 o keçüsü 54 bütün 1000'den 251 ke. Şu bu hesaplan kandak çıkarmayız. İspatının mänasını tip anladı. Bir çeliştirin adaydı. Çeliştirimiz ki, muşunun ispatının mänasını tip alaylı. Keyin 9 bütün 9'dan 7 bu A punktta koyaylı. B punktta da uje aralaş keser. 9 bütün 9'dan 7'ni bölüsle 6 bütün 15'ten 8'ge iyi çıkan sani köpeğesiyle 16 bütün 44'ten 31'ge. Onu A punktuyla B punktuyla çıkarıp adilin adilin seliştir hali. Kettik A'nı çıkmışka. Tak, bir yerde bölüngen elinğen boğan kin, konechno, birinci bizni normalimiz tırnaq boğaşka. Tırnaqını первый действие deyimiz, keyin bölüngen ikinci bölüngen deyimiz. Саламат мусуз Гүлнафис. Так, кеттуханды дәлше. Беренче әмәлне нәм кылмыз ке? Онлык кесерләрне азайтканда обязательно 5, 5-ны 6-ды калыш керек. Шуның өчен 56 бүтән 1000-дан 491 элинга 51 бүтән 1000'dan 251 numda 5 5'ni astı yazıldı. Evet sanlar bir-birsidan meydi 0 4 0 5 şu 5 bütün 1000'dan 40 demeyimiz. Bu pasiyeni 0 yazmış sağlam buldu. Bırak bunun 0 важный o kaldı. 5 bütün 100'den 4 çıkıdı. İkinci əməldi 48 bütün 100'den 96'ını bölüşümüz gerek 5 bütün 100'den 4'ke. Onluq kəsirge bölüşge bulmaydı. Şunun üçün 5'ni oran yötkeşimiz gerek. 5 bütün 100'den 4'te 5'nin kim var 2 san boğandı kelmeye 2 san götke etmiz de meydim 2 san götke etsek kaldı prosta 48 bütün azından yazay ten oy 4896 bölüngen 504 yani paçesin ama bunu bölünle mebrede stolbik kaçı buldu 4896
896'ın 504'ki bölsek, primerine kaç etin birimizde? 289 az polnus yalımız 4896'ni 504'ke. Ну, давайте столбик примерно бюллетели хотя бы. Тет нам. Секьюз токсян алты. Друзья, сгантыма бөлінген 504. Понятное дело, бьет полностью асах. Сначала почти 5 мон гумеет. 5 мон бус 10, 10 дан аламаймыз, поэтому 9 налали. 9 яды тет. 36, 6 язмыз 3 ойда. 9 яды 0, 0. 3 ойдеке билен 3. 9, 7, 5, 45, имейді 48. Мен бірді қаталашымыды мұ берілгенде. Көді ғам, ровно бөлімеді азына бір қарайты. Я 48.96. Скорее всего, мейді 90... Ну ладно, как есть шықырали, қата болыш мүмкін. Қайды көмі атмай. Мейді қалдық 0, 60 қалдық қалдық. Шоқты біздің санымыз 9504-тен 60 болды. Мейді ішке қысқартып айтсаңа болды. 9 бүтін, ішкеге бөлімізін даже 4-ке бөліп айтсақ болды. 4-ке бөлсек, 100-ні 4-ке бөлсеңіз 25, 5-ке 125, 126. Мейді 4-ке бөлсек 15. Әнді B пунктін шықырайлы. Бұянды кәсіліні бөліп көпейтілген тұғанды сразу шықырмыз. 9-ні көпейтіміз 9-ға 81. И 81-ге қошветіміз 7-ні болды 88. Сразу на тұғыра кәсір язайлы. 9-ден 88. Бөлінген тұғанды көпейтілген бәлгісіні қойып, шекенші кәсірінің орын алмаштырмыз. 6-ні 15-ге көпейтілген 60. И еще 30, 30, 90, 98-ні қосынға 98, мәйгі 15 түшінді. И последнеді 16-ні 44-кі көпейтші керек. Бет сәл қинарық кән оларын. 44-ні 10-ні көпейтсік 240, яны қошымыз 704 шықыды ке. 704-кі қошыветіміз 31-ні. 735. 735-ті 44. Мәшек жаң әмінім түшінішілік мұ? Сабина дейді, А-ды 9 бүтін 175. Хорошо, мен әнді арлаш кәсір түрді езіп қойдым. Теперь пункт Б, да, с карты дыған санам ема екін езіл қапты, ну ладно. Сразу ровно бөлін дыған санам көрелі. Ровно бөлін дыған мұны 88-ден 44 тұрысын, ровно бөлі өтсаңа ішке болды ке. Әнді мұшу ішке білен, давайте 98-ні қыс қарты өтелі. Ішке и 98. 98-ні ішкеге бөлсаңа 49. Вот, әнді башқыр яқшы бөлінған санын көмі әтмен, но, мұндақ бақараңлар. Мысалы, 15 білен 9, точно 3-кі қысқырайды. Мейді қалды 3, мейді қалды 5. Интересно, 235 3-кі бөлінемді. Оның правилсы мұндақ. Әгер санның рақамларының қошымыз 3-кі бөлінсе, значит, сан өзі тоже 3-кі бөлінді. Тоже самы 9-ға. Шоқты 7 плюс 3, 10, 5-ні қошсаңа 15, 15 3-кі бөлінді, да, 100% бөлінді дейміз. И езвітәлі бияны мұдақ бір цвет білен. 3-ні 3-кі бөлсек, 1, 735-ні 3-кі бөлсаңа, так, 735 бөлінген 3, 2-дін, кен, 2-дін, 4-дін, 5, да, 245 болды кен. Тепер дәлші. Ойлап ақайлы, бізді үстеді қалды, езіп алай бар, 5, көпейтілген 245, мәхрәжеді толқа 49 қалды. 245, 49-ға бөлінемді о.
Ну, 5'ni baksak. Ну-ка, давайте 5'ni görelim. 5'e 9, 45. 4 ayda da. Ровно бөлінді екен. Енді 5'ні 5'ке көбейтсек 25. Şu vaxtı da первый ответ 9,1 çıktı. İkinci ответ 25. Получается, ikincisi birincisinden çıkarak. Все, мушуны түшенген болсаңа дұрыс, дұрыс, 245. Мушуны білен масштаб мавзусы пүтті, бейді қошымшы онлық ады кәселенім бір исіміз севеттіқ. Түшенген бір елі болса, обязательно YouTube'a meşete komentari yazıp koyunlar. Ну, дәрс яққан болса, лайк қойсын, ұмытқан ала. Саламет болмала, мушуны білен болды.